Casa Cuna ta dependé riba kontribushon públiko i privá pa por sigui operá. Resientemente Meneer Franklin Bareño, empresario i pintor, a bin ku un bunita inisiativa pa pinta diferente kuadra i asina rekaudá fondo pa instansianan lokal ku tin un impakto positivo den nos komunidat. Pa kontribuí na e bunita inisiativa aki, Kompra a kumpra un kolekshon di seis kuadra, di kual tur fondo rekaudá lo bai direktamente pa Casa Cuna. Mi ta schilder hopi aña caba, pero pa motibo di di ta den negoshi hopi aña, anto e tabata dificil pa por a schilder hopi. Pero awor ku mi a baha penshun, mi ta skelder hopi i mi a pensa pa e pashon ku mi ta skelder, anto bendé, pero pa rekoudá fondo pa Casa Cuna i mi ta hasié pa Imelda Hof i Special Olympic. No, pa mi souiso tabata surprise di mira kon bunita Franklin ta skelder. Mi konosé Franklin mas di negoshi, nos ta di pueblo di Piedra Plat, dus Hopi orguyoso y contento cu e ta haci esaki. Tuma su tempo, usa su talento pa e por yuda un organisacion manera Casa Cuna y otronan. Dus nos ta sinti nos mes orguyoso di por a coopera cu nos tiki granito cu nos por a coopera cune y esaki nan ta bay ta poni na nos murayanan pa nos mustra con talento Franklin tin. Danki na bo. Mi nomber ta Alcira Slognier, mi tin 34 aña trahando Casa Cuna. Casa Cuna tin 66 aña operando. Nos trabou ta enserá hopi, hopi trabou ku e muchanan. Nan ta bin fe kasonan difísil, no tin un lugá adekuado òf kuminda. Pero na casa cu nan ta hopi amor. E iniciativa ta hopi bunito. Nos ta hopi agradecido pasobra Casa Cuna ta biba di donacion. Hopi donacion, ya, gobierno ta yuda tambe, pero pa afort tin ora e placa ta corto. Pero e muchanan ta come cuminda normal. No sopi, kuminda stobá, kuminda di wea, funchi, pan batí, aros ku bonchi, karni stobá, tur eseinan. Asta kalbas stobá, ayer nan a kome sopi kabrito, asina ta kuminda, e kuminda di kas. E ta hasi hopi impakto, nos ta hopi kontento ku esei. Ya, ta diferente kaminda nos ta haya i nos ta hopi agradesido ku esei. E ta hasi impaktonan grandi.